Nie ma zapasu sił chęci, zaczynamy się różnić. Przestajemy na samych falach nadawać. Wydaje się nam, że wiemy co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają na mnie padać. Dla jednych życie na ziemi dobiegło, dla drugich to wymarzony efekt. Mimo tego, że doceluję jeszcze daleko, szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają, jak razem przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć kocham cię dla ciebie matce. Zaciśniętą mam wieś dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, pisać to powiedzieć, ale chcę mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej zniknąć, a wkrótce ciebie choć naprawimy wszystko. Choć naprawimy wszystko. Wszyscy głośno śpiewamy refren. 3, 4, naprawimy. Nie słyszę nikogo. Naprawimy. Słyszę, ale jeszcze głośniej. Naprawimy. Jeszcze głośniej, naprawimy. Tak jest. Nie da się nam jeszcze, ale mamy w sobie nadzieję i myślimy. Przez kiedy weźmiemy ręce